Tura micro pengkerak pujam, tura anturtukta wi chichaajna nu, aints aminau wemin, papi aarmau aana nu takustinuitme tura nui shinamtai, ikish papinun nangkamaktatji. Nakumkamau 1. Ayu turasa yamaikia nekaatai, yama nangkamaunmangka warish atsuyayi, aintscha atsuyayi, nungkasha atsuyayi, tura aintsan tee auyayi. Yus turakwisha ningkia tuke pujuyayi. Nakumkamau 2. Papi jia menangka Yusa papirintai. Yusa papirish warimpit? Yus chichakmawaitai. Ni aarmau tura nui iin itiurua chichartamkatas wakera nunaka jui aaruitai. Tura ni uchiri ju nungkanam taramiana nu ni papirin aarmau mash uminkawaitai. Nakumkamau 3. Yus yama nangkamaunmangka mash najanamiayi, numincha, yajasmau iruna nunasha, tura mash entsancha najanamiayi, chingki iruna nuna, yantanancha, washincha, tsarurnasha, atashnash mash najanamiayi, tura mash najana jiis nuyangka, juka timiá shiirmaitai, pengkeraitai timiayi. Tura aintsan aishmangnash najanamiayi. Tura ni najanamun jiirtusat tinau pujsamiayi nu aintsun. Nakumkamau 4. Ayu yamaikia jiistatji, Yus aintsun najanamiayi, ni naari Adán amiayi, tura ningki pujamtai nuyangka, waruka ningkisha pujusatina ni nukap kanuramtai, paenia ashimiayi, tura nuwan najatuamiayi, ni naaringkia amiayi Eva. Tura nuyangka pujsamiayi, na nungka shiiram auyayi Edén tamau. Tura nui pujusa yurangsha nukap irunmia nuna ningkia yuwarti armiayi, tura nui numi wajamiayi, nekatai numi tamau. Tura Yus chichaak timiayi, nuka yuwairap, atum nu yuwarmeka jakatatrume timiayi. Tura ningkia nunaka antukcharmiayi, umikcharmiayi. Tura Evanch nui pujuyayi, napi najanar anangkamiayi, nuwan warish atsawai, Yuska nangkamin tawai, pachitsuk yuwata tina anangkam nuyangka nuwa jukin neriamun yuwamiayi. Tura yuwa nuyangka aishrincha susamiayi. Yuwamunmaya nuyangka natsaararmiayi nukap. Tunaan turawarmiayi nui. Nui tunaaka nangkamnamiayi. Tura ningki umkarmiayi nuyangka. Umkarun Yus chichaak, tuya pujam Adán, tina eakmiayi. Tura Yus nuya ni awajiraru akuisha, anengkratin Yuska asa ukupkamiayi ju nungkanam ni uchirin Jesucristo nu tunaan japirtin tatin amiana nuka. Nakumkamau 5. Jui jimiar uchi wajainana juka amiayi Caín nunia Abel. Juka Adánka uchiri amiayi. Tura Adán itiur tunaa turamia aintsan ni uchirisha tunaa turawarmiayi. Tura nunia tunaanumia akiinawaru asar, Caín ni yachinak maamiayi kichik kinta. Tura nuyangka aintsan uchi akiinkiar winiarmia nuka aintsan tunaarintin tunaarintin winiaruitai, yamaisha aintsanketai. Tunaaka mash turawaitji, amesha, wisha tunaarinuitji. Tura nu tunaa jakatnunam juramkitin jeawai. Nakumkamau 6. Ayu yamaikia jiistatji, aints wajainana nu untsuri yujaki winiarmi nuyangka, tura nu aints iruna nu tunaa nukap turiarmiayi, nuna nangkamasuk tunaa turiarmiayi. Turamtai Yus junasha itiurkatjak timiayi, tura jikich aints pujuyayi Yusan nintimtin, ni naari amiayi Noé. Ni uchirijai ni nuwarijai nintimtin Yusen nukap nintimtin armiayi. Turamtai Yus chichaak timiayi: Ju aintsun asutiatatjai tunau nukap turinamtai. Tura asamtai, juun kanu awarta, tinu iniarmiayi. Iniaram ningkia najanki wemiayi, tura aintsang aintsun Yusan anengkratawai, tura tunau nukap piakau asamtai, ju nungkan asutiatatjai tawai tinu ainias chichamnaka ujamiayi. Tura aintska yushikiarmiayi, nukap antutsuk nangkami tame juunta tiar yushikiarmiayi. Nakumkamau 7. Yamaikia Noé mash kanun awar, Yus chichaak: Wayaata yamaikia, aminia nuwarmijai, uchirmijai, tina chicharkamiayi. Tura wayaawamtai, nuyangka waitin epenmiayi Yus. Tura waurta aints kakaram akusha nuna uraitniun pengké tujinkarmiayi. Turawamtai nuyangka yumi yuturmiayi nukap 40 días, 40 noches tawai Yus papi. Tura timiat yuturamtai nujangkruamiayi entsa. Murasha mash amuramiayi. Turawamtai aints yamaikia juutiarmiayi, waitiarmiayi, tura aints jakiar wearmiayi, yajasmausha mash. Tura iinkaka angkan takusiarmiayi Yus nintimtustinun, tura ni yushikinak nangkamin tawai Yuska tiar yushikiarmia nuna Yus yamaikia asutiamun nekapiarmiayi. Ishamrumtaitai Yus asutiamau. Tura yamaiya juki iwiaakmena nui, amesha Yus nintimtustinuitme. Nakumkamau 8. Abraham nunisang ni nuwari Sara pujuarmiayi. Yaunch juunmararmiayi. Juuntach pujuarmiayi turamtai, jikich kinta Yus tarin chicharkamiayi Abrahamkan, Abrahamka amia nuwaram uchi takustatui timiayi. Turawamtai juunka timiá juuncha tura itiuruk nusha aintina nuwari ujakmiayi, tura nuwari yushirmiayi. Uchi takustatrume tura nuka ni naaringkia Isaac atatui timiayi. Turawamtai nakasarmiayi, nekasash Yus tawatiar, tura nakasar wainkarmiayi. Nekas Yuska umin asa, Sara ajamtin wajakmiayi. Tura akiinawamtai nuyangka ni naarin Isaac ukursarmiayi. Tura Yus chichaak timiayi: Yamaikia Isaacnumia akiinatatui aintsu uwemtikin tamau, nu akiinawa nu ii tunaarincha japirtin jeawai. Nakumkamau 9. Yamaikia jiistatji Moisés tamau. Tura Moisésha aintsang Abrahamnumia, Isaacnumia ainias Yusen nintimtin pujumiayi. Tura Yus chichaak kichik kinta muranam wakata, nui amijai chichastasan wakerajai tina untsuk, nuyangka muranam pujas nui kaya aarmaunum susamiayi, ni wakeramuri itiurawa nunaka susamtai, nuyangka kuankin aints nui nakarmia nuna ujaak timiayi, juna Yus surusi, tura jui chichaana nuka mash umiktaram tina ujamiayi. Nakumkamau 10. Ayu, yamaikia titatjame, tua amia nu Yus aar Moisésan susamiana nuna turawamtai nekaata. Jikich Yus takusaip, wikitjai Yuska, timiayi. Wariksha ame najanam jeemningsha tuingsha takusaip, wikitjai Yuska, timiayi. Wariksha ame nu tikishmatrashtinuitme, tura aintsam wararsashtinuitme. Yuska nunaka nakitawai, ningkia tunaan jiawai, ii tunaari turamun. Yuska aneawai, ju tamau ni chichaman anturmaunka. Yusa naari pachisam pasé tamawana tumauka chichakchatnuitme. Nintimsata Yus kinta amasmiayi ayamratniun. Amin aparam, amin nukuram waramtiksata. Turakmeka nukap kinta pujustatme. Jikich aints runana nu maashtinuitme. Nuwa aishrintin ana nu wasursashtinuitme. Tsaningchiatnuitme tawai. Aminuchau ana nu jukip. Pasé chichakchatnuitme ame weauram pujuina nujai. Jikich takakana nu itiuruk aun takusaintaj timi tu nintimturaip. Juna Yus ukukmiayi. Mai uwe mash chichakmau ana nunaka Yus ukukmiayi. Nakumkamau 11. Yaunchkeka warinkesh tunaa turawarka, Yus chichaak, maataram yajasmau ana nu, tura ni numpe jiisan tsangkurtatjai timiayi. Tu yaunchkeka ni tunaari tsangkuramau irunuyayi. Yus mash uwe chichaman aarmiana nuna aints umiktiniun tujintawai. Turau asamtai, yaasha tunaarinti asa, Yusnum jeatniun tujintawai. Turau asamtai, yaasha nayaimpinam jeachmia asamtai, Yus anengkrati asa, ni uchirin ju nungkanam akupkamiayi. Tura ni jakamuri iisha nintimtakur, iish uwemrati jeaji, ni numpe ii tunaari japiramau asar. Nakumkamau 12. Watska, yamaikia jiistayatsuru, itiurua Jesús ju nungkanam taramia, nuka yamai jiistatji paan. Yaunchuk Yus anengkrati asa, ni uchirin ukupkamiayi, tura itiur akiina tinamia nunaka jutikias najanamiayi. Yus yaunchuk chichaak, na akiinatatui aintsu uwemtikratin tunaanumian timiana nu uminkamiayi junis. Marí pujuyayi anajmarmau, José anajmarmaun. Tura Yuse suntari tarin chichaak, María, ameka uchi takustatme timiayi. Turamtai María chichaak, itiuruk takusta, aintsun ninumkachau ayatnakash uchi takusta timiayi. Tura nekachmau nuya Josénasha aintsang kanuraun kashi tarin chicharak timiayi Joséya. Marí ajapruktatui, ni ajaprukana nuka Yusa wakanintai, ajapa waip, tina chicharkamiayi. Nakumkamau 13. Kinta jeakamtai, Jesús akiinamiayi waaka pujuinamunam. Nu kintaka jikich jeaka atsuarmiayi ayamratin. Tura nu kashik nekachmau nui pujuarmiayi, murikiun jiu aints pujuarmiana nuna Yusa suntari tariar, Jesús akiinayi tiar ujakarmiayi. Turam nuyangka tuya akiinai tiar nekaawar weriarmiayi wararsartas. Tura jearkar uchi akiinaun wainkar wararsarmiayi. Nakumkamau 14. Jesús 12 musach takus unuinimiayi ni nekamurin. Uchi ayatun nukap nekauyayi. Turamtai aints nui pujuinau antukar, jusha itiurua nekatiar, maj, auka nukap nintimtusarmiayi. Tura nuyangka 30 musach takus, nuyangka wekaas Yusa chichamen etsermiayi. Tura nukap aints umirkarmiayi. Tura aintsang jikich aints runusha nakitrarmiayi Yus chichaman. Tura iinka ipiatmaji yamai ni chichamen ii umirkatin ajinia nuna. Nakumkamau 15. Ayu, yamaikia jiistayatsuru, Jesús tajinia nuka Yusaitai. Yus asa, aints kusurau pujana nunasha paan jiimsatniun susamiayi. Aintsang jaka tepana nunasha inankimiayi. Lázaro nukap kinta jaka tepaunasha nunasha inankimiayi. Entsasha wekaasatniun tujinkachu amiayi. Nunaka Yus asa turamiayi. Nakumkamau 16. Jesúska Yusaitai, tura asa ningkia tunarinchau. Niu nuiniak aints irunana nuna Yus umirkataram timiayi. Turamtai aints nakitinak Jesúska nangkamin tawai, iikia tunaarinchawitjai tiar, juka yamaikia asutiatai tiarmiayi. Nui nuimiakau pujuina armiana nu, sacerdotes, nunia jakicha aints iruniarmiana nu nakitiarmia Jesús nuinimiana nuna. Tura asar nuyanka jangki kursarmiayi, kajerkar. Tura warutam Jesúska asutiamsha kajeramsha warinchamiayi, aintsnasha itiurkachmiayi. Yuska nunaka mash nekauyayi, ni itiurawaitnastin amia nuna. Nakumkamau 17. Jesúsnaka waitkiasarmiayi nukap, awatiarmiayi, yushikrarmiayi, usukrarmiayi, jangki kursarmiayi, tura nuyanka yaunchka itiurua asutin armia, aints pasemarau kasa iruna nunasha jutiksar asutin armiayi. Jukiarmiayi cruznum. Tura cruznumka aints nuna nangkamasau pasea nuna turaun juu armiayi. Tura Jesúsan juka pasen chichaawai tiar, nui cruznum ajingkiarmiayi. Kiraapu juun aujai uwejen nunia nawenmasha ajingkiarmiayi. Pujarmiayi nukap. Tura nu numpejai ii tunaari tsangkuramau atinuitji. Amesha itiurtsuk nintimiam? Amesha tunau turau akumka nintimsata. Amia tunaarumjai nayaimpinam wetin jeatsme. Tura Jesús akimiakmiayi nu tumash ii auyajina nuna. Akimiakmiayi cruznum ni jaka. Yamaikia tuke ii yauka pujustinun amaawai. Amesha nu nintimsatnuitme yamai. Wína nintiri wayaata timi ipiatnuitme. Yamaiya nuke turata. Nakumkamau 18. Jesús jakamtai nuyanka cruznumia kuakiar, waanam iwiarsarmiayi. Tura nuyanka juun kayajai epeniarmiayi Jesúsa namangken jukiarain tiar. Turawar nuyanka kampatak kinta tsawaaramtai, nuwa Yusen nintimtin pujuarmiana nu kashik weriar, jiutai tiar weriarmiayi. Tura nuinkia Yusa suntari nu Jesús iwiarsamunam wajas chichaak timiayi: Ningkia juunkia atsawai, ningkia tuke iwiaakui, tinia chicharkam antukar, tura Yusa suntaringkia chichas nuyanka mengkakamiayi. Tura asamtai yamaikia nekaji, Jesúska iwiaakui yamai, ningkia anturtamji ii chichaakrinka. Nakumkamau 19. Nuyanka Jesús nantakin wekaamtai, nekaawarmiayi nukap, ni chichaamurincha anturkarmiayi. Tura nui pujumiayi Tomás tamau. Tura ningkia Jesús chichaamau nuwik antukiat, yamaikia nu nantakni tamau nantayat nangkamiar tinawai tinia, watska, warukati tamau Jesús taamtai, Jesúsa: Nekas ame nantakin akumka, amina uwejmin watska, wína uwejrun yunutuatja, tura nu clavojai jimau kuinkia nekasainme ame titatjame, timiayi. Turamtai Jesús chichaak: Wararjai aints pengker antina nunaka, umirtina nunaka. Tura ameka waitkam umirkatatjame. Tura nuyanka nekaamiayi uwejen yunutua Jesúsa uwejen, nekas clavojai ajingmau asamtai, nekasainme Jesúsa, juuntaitme, timiayi. Turamtai Jesús chichaak: Ameka waitkam nekaruame, tura wararjai kich waitkachariat nekasaintai tina nunaka, tu timiayi. Nakumkamau 20. Ayu, yamaikia Jesús nantakin, tura nunia 40 kinta pujus, yamaikia apari wetin kinta jeamtai, ni nemarniurin irur chichaak timiayi: Aparui waketjai yamaikia. Atumka werum, wína chichamur etserkataram, tura aints tunaarintin iruna nu angkan najanataram, tinia nuinimiayi. Tura yaksha wína umirtana nuka tunaari tsangkuramau atatui, aintsaram etserkataram tina nuinimiayi ninia nemarniurin. Tura aintsan akupkatatjai wína wakantrun atumin kakarmamasat tina. Tura nuyangka atum wijai pujusat tina untsuktatjarme. Tura tina nuyangka nayaimpinam wemiayi, mukunit kangkaram yakí wemiayi, tura nui Yusa suntari jimiar taar chichainak: ¿Warí atumsha yakísha jearme? Tiriniam: Ju Jesús wean aintsarmak, waintrumen aintsang ataksha tatatui, timiayi. Tura yaksha ni umirana nuka nijai pujustatui tuke, timiayi Jesús. Nakumkamau 21. Yamaikia jiismi cruz tamau. Cruz tamauka Jesús jakamuri nui ninti amawai. Tura ningkia tunau turachiat, ningkia cruznum jakatja tu timiayi. Waitnasmi tura nuya ii tuke iwiaaku pujustinun suramsawitji. Tura yaksha niin umirana nuka tuke iwiaaku takustin jeawai. Nekas nu nintimtakmeka. Tura iin nekaamatnuitji ii tunaari nekasrikia, ii awajirmauri, ii tunaari, Yus pachisar seakur tsangkurturta Jesúsa, wi tunau turamuri takurnikia ningkia ii tunaari tsangkurturtin jeawai. Nuya ni wakani iina ninti pujustin jeawai, tura nuyangka tuke pujustinun nijai amawai nayaimpinam. Nakumkamau 22. Yamaikia jiistatji jimiaran jinta tana nuya. Yus papi chichaak tawai jinta kichka wangkaram awai tawa, tura kichka tsererach. Wangkaram jinta tana nuingkia mash aints akiinana nu au jintanam wekainawai. Wangkaram jintaka jakatniunam juramji. Aishmang, nuwasha, uchiwach akusha, juun akusha, nu jintanam wekaaji. Nuka tuke jakatniunam nu jintaka juramji. Jikich jintaka tsererchitai, nu jintaka juramji nayaimpinam wetinun. Tura nusha itiurak turatnuitai? Ame chichaakum, nekaamam tunaarinuapitja timi, wári pasé iruna nunash turawapita takum nintimsam Yus seakum, tsangkurturta takumningkia tsangkurtamrati jeawai. Watska, amesha tu jintanma wekaam, amikru yatsuru nintimsata. Wangkara jinta wekaakmeka, junisam seatak Jesús nintim tusam, Jesús, wi tunau nukap turawitjai. Turakusha ame cruznum jakamiamena nuna nekakun tsangkurturta tina seajme. Uwemtikrurta, wisha amijai tuke pujustinun wakerajai tita. Ame aintsa seaukumka, nintimsata, Yusnum kichik kinta jakamsha nayaimpinam wetatme, tuke iwiaaku pujustinun. Tura kintame tekaujai, amesha Yusru maaketai titinuitme, kintame tekaujai, Jesús nintim tusam. Yamaikia nintai amina aparam. Nakumkamau 23. Yuse umirinana nuka wari akusha, tawishur akusha, achuar, kichua, ingis, apach kich nungkanmaya iruna nu akusha, Jesús umirinaka Yusa aintsri aji. Tura asamtai, wari chicham akuisha ningkia Yus asa mash nekawai, tura ningkia wakerinuitai wína umirtukarat tusa. Tura ame chichaakminka ningkia anturtamkatatui, ni amina aparam asa. Nakumkamau 24. Yaunchuk pujuyayi Nicodemo tamau, tura Jesúsan ausatas tarimiayi kashi. Tura chichaak: Juunta, ameka Yus akupkamuitme, ii nekaji nu mash ame turamuram jiisar tina aujmiayi. Turamtai Jesús chichaak timiayi: Aints yamaram akiinacha nuka nekaachminuitai, tina aujsamiayi Jesús. Turamtai juun chichaak: Nicodemo, ¿itiurua juun ayatrisha ataksha akiinatatai? Yaasha akiinacha nuka nekaachminuitai Yusnumian, timiayi. Tura iik yapajniataj takurkia, yapajniachminuitai tunaarintin asar, tura yaksha Jesúsan nintimtana nuka yamaram najanarti jeawai, niin umirkau asa. Nase wainkachminuitai. Tura ni tuput wajakuingkia nekaji. Aintsang Yusa Wakani iinia ninti wayausha waintsuji. Tura ni yapajkin weana nuka nuya nekaamati jeaji. Nakumkamau 25. Ayu, yamaikia jiistatji Yusa Wakani itiurua ju nungkanam taramia nu. Iinkaka Jesús chichaak, nayaimpinam wetsuk ninia nemarniurin aujas jikiarairap, weajai nayaimpinam, tura ukupkatatjai nayaimpinam pujusan wína wakantrun, nu atumniasha yainmaktatrume chichakau asa, timiatrusang umimtikiamiayi. Ni nemarniuringkia iruntrar pujuarmiayi, turamunam Yusa Wakaningkia taramiayi. Turamtai paan nuyangk warincha nekaawarmiayi. Tura Yusa Wakani yaingmiayi, itiurua Yusa chichamen etserkatnuit nuna. Yusa Wakani tara kakarmancha susamiayi. Tura mash warincha turinana nuna Yusa Wakani yaingmiayi. Nuna nangkamasau pengkera nuka Yus wakeramau turatnun yaingmiayi. Tura amesha Yus umirkau ukumka, paan nekaatin jeame. Nakumkamau 26. Aints Yusan wainkachu aana nuka, ninia iwiaakmaurin awayaichau akumka, aints kashi tee amaunu wekaana tumau wekaawai. Tura nuya Cristo umirkangka, paaniunam, warikuisha etsa sukuimiau aana timianunam wekaawai, Yuse Wakani ninia iwiaakmauri pujau asamtai. Tura nusha itiurua nekaji? Nuka nekaji, Yusa Wakani iinia ninti pujau asamtai, nuya aintsang Yusa chichame aujsar paan nekaji. Aints kashi wekaana nuka tukumkatnun jeawai, tura yamaikia Cristo umirkamunmayangka timiá shiirmanam, timiá winchanam pengker wekaaji, Yusa Wakani iinia iwiaakmauri pujakui. Nakumkamau 27. Aints Jesúsan nemarnia nuka Yus chicham chichaana nuna umiktinuitai. Tura nu chichak tawai Jesúsan nemarin tana nuka, yaunchuk ninia iwiaakmauri puju yana nunaka inais, Yus chicham tana miatrus umiktinuitai. Tura aintsang tunau iruna nu tsanirmatin, itiurchat aints kich iruna nu najanatin, kasamkatin, tura aintsang numi najanamau aintsua tumau nu tikishmatratin, aintsang wakan jakarau iruna nusha nintimtuschatnuitai tawai Yus chicham. Tura aintsang yaksha wi pengkeran turajai, wikia Yusen nintimtinuitjai tina warinmangsha, iglesianmangsha wekaawai, tura nunaka Yus papi chichaak tawai, nuka nangkamniaitai. Tura aintsarik, ya inintimsarik, Yus pujawapi tiri tu uwemratajkurkia jeatsji. Tura aintsang ame uwemrataj nekas takumka, Yusen nintimtustinuitme, tura tunaarum nekaamam, amesha Yusru wína tsangkurturta timi seatnuitme. Tura nuya pengker turutai iruna nuka turukim uwetinuitme. Yus yuminsam ni uwemtikramrau asakui, nuka turatnuitme. Tura aintsang inaim, amina jangkem itiurchat iruna nuna chichakchatnuitai. Nusha yapajiamu atinuitji. Yus iin nekas umirkau ukurkia, nu pasé chichatai iruna nuka inaisatnuitai. Tura ii Yus umirin ayatrik nu pasé chichakrinkia, tunaanum awaintamatatji, tura Yus asuttamatatji. Nakumkamau 28. Aints Yusan nintimtina nuka Cristo nemarnuitai tawai Yus chicham. Tura aintsang mash jeanam Yusen nintimtin ainakngka, metek umirnaikiartinuitai tawai Yus chicham. Tura aintsang aishmang yusharakunka nuwarin aneatnuitai, tura aintsang pengker jiistinuitai tawai Yus chicham. Tura aintsang nuwasha yusharakunka ni aishrin aneatnuitai, wararsatnuitai, tura aintsang umirkatnuitai tawai Yus chicham. Aintsang Ni aishrisha Yushuar akungka, nuwarisha Yushuar akungka, metek yaininawai. Tura aintsa metek kikich aints runa nunasha yaingkiarti jeainawai. Nuya ni uchirincha pengker majinawai, nunisang Yusa chichame tana nuna unuininawai ninia uchirin. Itiurua aneatnuit inia Yusri, itiurua umirkatnuitai tinia unuininau metek nuwaitai Jesúsan nemarin tajinia nuka. Nakumkamau 29. Ayu, yamaikia unuimiartatji, ii itiurua aneatnuitai inia nemase. Yus chicham chichaak tawai, Yushuar aana nuna Yus yayaawai, itiurua aneatnuitai inia nemasea nusha. Tura ju chichaawai, yaunchuk Jesús ju nungkanam wekaimia nanui, amiayi aints, Samarianmaya aints, yaingmiayi ninia nemase judío aints jaak jinta tepemiayi turaun ningkia aneau asa, yanak kawainum jukin, nuyangka timai jukin yaingmiayi. Tura aintsang yamaisha Yuse aints umirin aana nuka pengker aa nuna turatnuitai. Nuna nangkamasang itiurchat wajainak wisha ningkia pengker aa nuna turatnuitai tawai Yus chicham. Tura Yus yaingtatui nu aintsnasha kakaram, itiurua ninia nemasejaisha pujustinuit nuna kakarmarin susatatui. Aints iwiar wari itiurchat aana nuna iwiar pujustaj takungka turati jeawai Yus yayaamu asa. Nuna unuitamji Yus chicham. Nakumkamau 30. Ayu, yamaikia unuimiartatji, Jesús kakarmaitai tamau unuimiartatji. Tura nungkia chichaawai, Yusen umirin aints aana nuka ninak tikishmatratnuitai. Tura aintsa niin aujsatnuitai Jesúsa naari pachis. Tura nunisang aints Yus umirkau aana nuka ni itiurchat turutirin japatnuitai. Tura kich nintimratai, kichka uwishnuncha nintimtinawai. Turawar ju turata, ju umiktinuitme tamaun nintimtinawai nukap. Tura nunaka ajapawartinuitai, inaisartinuitai. Jesúska kakarmaitai. Aints ju nungkanmaya runa nuna nangkamasau kakarmaitai ningkia. Tura asa ningkia winak nintimtusarat tina iinka seatmaji. Yuska nekas kajeuwaitai. Tura ii itiurchat turakrinka ni asutamati jeawai. Tura nintimratai jumchik watska, ii nuwa anajmarar pujamau jikichjai wekaamtaish, itiuruk nintimsaintai? Nu nintimratai aishmangti ajinia nu. Yuska kajeawai nukap, ni uchiri jikichan nintimtakuingkia, jikichan tikishmatkuingkia, Yuska itiurchat nintimtawai, jikiamawai. Tura asamtai kinta metek aujai iikia Yusen nintimturtinuitai. Nakumkamau 31. Ayu, yamaikia nuimiartatji, Jesús warutak kakarmait. Yaunchuk ju nungkanam Jesús wekaimia nanui aints pujuyayi iwianchrukau. Ningkia warikuisha naikjai jingkiarmasha, jirujai jingkiarmasha, nunaka put put tsuringyuyayi. Tura nuna tujintiarmia aints ishamiarmia nukap. Tura nuya Jesús tara, Jesús aintsun wainak iwianchrukun nepetkamiayi iwianchin, tura nuya angkan najanamiayi ni umirkamtai. Tura unuimiartatji nuyangka Jesús warutak kakarmait. Ni kakarmaringkia iwianchin nangkamakau kakarman takakui ningkia. Ningkia Yus asa, nuya Yusa uchiri asa. Tura asamtai yamaikia iwianch iruna nuka wakan iruna nusha ishaminawai Jesúsan. Tura ame nu tujintakmeka, nuya itiurkesha uwemrachme kumka Jesúsjai winita, tura ningkia uwemtikramratatui. Ni iwianchnasha ami iwiaakmurmin aana nunasha ashin nangkimiati jeawai. Turamtai nuyangka angkan jastin jeame, aminia nintimin winin pujamtai. Nakumkamau 32. Ayu, yamaikia unuimiartatji itiurua Jesús nemarsatnuitai nu. Jesúska wakerawai wína umirtukaratina kinta metek aujai. Tura iinia nemase iwianchia nuka, niisha nunisang kinta metek warincha ju nungkanmaya iruna nuna ju turatat pengkera nu tina itit amajtamji? Ta ni ju turatatana nuka itiurchat irunui? Tura asamtai Yus chichamka chichartamji, ni umirkataram kinta metek tamau aarmawai. Tura asamtai ju nungkanmaya iruna nuka ii aneashtinuitji. Wariksha ju nungkanmaya iinia iwiaakmauri itiurchat najanana nu ii umirkashtinuitji, tura nunisang ni nemasashtinuitji. Aints Yus umirina nuka niin nemastinuitai kinta metek, tura ni kakarman amastatui iwianch nepetkatnun. Tura aminia iwiaakmaurmin Yus yainmaktatui, kakarman suramsatatui, wari ju nungkanmaya iruna nusha nepetkatin. Tura asamtai amikru iniajme amin, amesha Jesús kinta meteka aujaing nintimtam, kinta meteka aujaing umiram, ni chichame aarmawa nu. Tura ame tunau turakmesha Yus seatnuitme, tsangkurturta timi. Turakmin ningkia tsangkurtamratatui, tura nu tunau warikuish nujamkau aminia nintimiakui nuna japirtatui, tawai Yus chicham. Nakumkamau 33. Ayu, yamaikia yatsuru nuimiartai, ii tunau turakrincha Yusha itiurtamaji. Tura nuna Jesús ni papiri aarkukmiayi, tura juna timiayi. Amiayi natsa, tura nu natsa chichaak timiayi: Aparnash ukukin, yamaikia wi wakeramun turatja tina, jeanmaya jiinkin timiai wemiayi. Tura timiá we, nuiangka ni kuikiari jukimun nunasha mash amukmiayi. Tunau turak, ainias ijaamak, wari iruna nunasha sumarmak, tura nuiangka kuikiari mash amuk nintimramiayi. Aparu jeeniampi pengker yurumkasha, wari pengkera nusha irunua? Turaunapi wikia juwi wekaasan waitnak ni wajaja, timiayi. Tura nintimiar nuiangka: Aparu wi waketkitja, timiayi. Tura ningki aparingkia tuke kinta naka pujuyayi. Warutik uchirsha winit? Turamtai jikich kinta natsa nintimiar waketkimiayi ninia jeen. Tura Yus chicham chichaak tawai ikiaya winaunak aparingkia wainkamiayi, tura amput werin minaksamiayi tawai. Aneu asa, uchir ju uchir jakauyayi, tura yamaikia wini waketkijni tina warasmiayi nukap, tura juun jiistan najanamiayi. Yurumkasha warish turataram tina ninia takakmintrin inararmi, tura shiirmai iwiararmi, warasarmi nukap. Tura nunaka nuitamji ju yamai kintasha, ii tunau turakrinka Yus tsangkurtamrati jeawai. Ameksha tunau turam yamai warukatjak yamaisha? Maikia Yusjai kanakjai, maikia Yus tsangkurturchatatui, japruayi tuksha nintimiapjatsmek? Turakmesha ju Jesús nuitamjina ju nekaatnuitme. Yuska tuke anenmawai. Tura ame tunau turakumnisha ningkia tsangkurtamrati jeawai. Antsu amek Jesúsjai winim, itiurkesha pujusam, tikishmarmekesha pujusam, Jesúsa tsangkurturta wi tunau turajai, taksha amijai waketkitnun wakeraji takumningkia Yuska tsangkurtamratatui. Nuna turamji Yus chicham. Nakumkamau 34. Ayu, yamaikia nuimiartatji, sungkurmaktin aana nuyaasha, yaasha sungkurmaktin jeawai, ju nungkanmangka aintsainti. Tura ii Jesús seakur yainkata takurningkia, ningkia yainmaktatji. Ningki nekaawai itiurua nangkamastata nunasha, atakka waitnastincha kinta jeawai. Tura ni nuna tsuwarataj takungka, ni tsuwarati jeawai. Nekachrining ni kakaram asa turatin jeawai nunaka. Atakka sungkurmakrisha nukap kintash pujusti jeaji, tura ningkia tsuwarmartatji, tuinsha weakrin tsuak hospitalnum iruna nuna amainamtai murar, tura nunisang doctor ju murta tamati nu tsuak umakur tsaartincha jeaji. Tura ju nungkanmasha itiurinau aintsua? Kichka ama jaak, wisha wetajai tina weawai, warik tsaartaj tina. Tura nuka nuna nangkamasai itiurchat? Amajtamkitatui, Yuska wishnunka yayaatsui. Tura ame yushar ayatum wishnuna wekaakminka, Yusa sutamati jeawai. Ningkia Yus asa, iwianchjai takakmatsui ningkia. Nuna nuitamji Yus chicham. Nakumkamau 35. Ayu, yamaikia nuimiartatji jakatniunmaya. Jikich kintaka jakatatji. Yaa aints akusha ju nungkanam matsatjina nuka jakatnuitji. Ii namangkengka nungka wetatui, tura ii wakaningkia nayaimpinam wetatui. Ii nekas Cristo umirkau akurkia. Aints Cristo umirkachau aa nu jaakka, ni namangkengka iwiarsamau tatui, tura ni wakaningkia jinum wetatui tawai Yus chicham. Tura nui waitnastatui tuke kinta tawai. Nusha warukaya, nu aintska ni tunaarijai jakau asamtai, jinum wetatui. Tura Jesús, ame umirkau ukumka, shamkashtinuitme jakatnima nusha. Warutish jakatatji tura jakamsha nayaimpinam wetatme, nijai tuke pujustasam. Nu iisha nekaar kinta metek kaujai warastinuitji. Tura Yus takarsatnuitai kinta metek ni umirkur. Jakatnua nu warutik jakata tu nintimia pujuchminuitai. Nuka nekachmau tatatui. Tura ii nekas umirkau Cristo akurkia, nayaimpinam tuke warastinnum wetatji. Nu amesha nekaam warastatina tajame. Nakumkamau 36. Ayu, yamaikia nuimiartai Cristo namangke tamaunmaya. Nusha warimpit? Nuka junisaintai. Watska, iisha nintimratai, Yus iin suramsawitji ii namangken. Jiikia warish jiistinun takakmawai. Ii kuwishisha chichaman nu antuktin. Ii jangkengka chichaktin, yurumatin. Tura aintsang ii nujiisha, ii nujiingkia wariksha nekaatin mayatir. Tura nu ii namangke sungkurmakakuingkia, wariksha ii namangkenmaya sungkurmakakuingkia, mash ii namangke najaimiawai. Tura aintsang Yusnumsha kichik kichik irunjina nu Cristo umirkau ajina nu warinkesha wajirakuingkia, mash jikiamaji, mash najaimiamau awai. Tura kichik kichik ajina nuna, Yus umirkau ajina nunaka Yus amasuitai, wariksha pengkerana nu turatnun amawai. Iglesianam kichka Yus chichaman etserin, kichka yaimin, kichka warinkesha pengkera nuna turinun Yus susawitai. Tura kichik kichik nunaka pengkera nuna turawartinuitai. Tura nintimrashtinuitji, au kicha auka pengkera nuna turawai, tura wikia majatik aana nuna turajai, tuksha nintimrashtinuitji. Antsu metek kichik kichik ii Yus susamau takakau asar, nujai warasar Yus takarsatnuitai. Iglesianam, tura wariksha takat turamunam yaimkatnuitji, metek aintsarik aneeniatnuitji. Yuse namangke ii pachitkau asar, tura asamtai nekaataya tsuru, amesha pachitkame Cristo namangken, tura asa ii awajiakrinka ni tuke najaimiatatui. Kinta metek aujai pengker pujusta. Yus umirkata tajame. Nakumkamau 37. Yamaikia nuimiartai itiur iruntratnuitji nuya. Yus chicham nuitamji iruntrataram tamau. Nusha itiuruita? Nuka ii Cristo umirkawitjina nu mash iruntrar Yus wararsatnuitji. Warukaria irunji, domingo irunji atakka, Yus chicham nuimiartaitiri, Yus seataitiri, aintsarik Yus wararsataitiri. Nuna turiarmia yaunchkisha, tura asamtai yamaisha aintsarik iruntratnuitji Yus wararkur, Yusa nemarin aints asar, ni uchiri asar, tuke kinta nintimtau asar iruntratnuitji, tura irunina nu aints iruntrar najaninawai, iglesia tamau. Tura asamtai Yus chicham chichaak tawai, iruntrataram, nuka inaisairap tawai. Tura aintsarik nu irunmaunum juuktinuitji kuik, ii kuikiari awangtinuitji, Yuse takatri tuke eemkin wetitiri. Nunia aintsarik jikitcha Cristo umirkaratiri, nu kuikiaka juuktinuitji. Nuna turawartinuitai Yushuar, tawai Yus papi. Nakumkamau 38. Yamaikia nuimiartatji Jesús tatinnumia. Nusha warutik ati timi nintimram pujatsuk, turakusha Yus chicham chichaak tawai, kichik kintaka Jesús taratatui tamau. Tura Yus umirinana nu kachu umpuimiau antukar, auka warik nayaimpinam weartatji. Aints jakaru tepenana nusha, Yus umirkaru iruna nuka, Yus chicham chichaak tawai iintak nantakiartatui. Tura mash ii iwiaaku pujajina jujai iruntrar nayaimpinam weartatji metek turamji. Nuwaitai warikuisha ii waraamau, ii nu kinta nakamau. Tura nekata nayaimpinmangka jikiartincha atsutatui, waitnatnusha atsutatui, juuttincha atsutnuitai tawai. Tura Yus umirkacharu iruna nuka tee amaunum jinum waitnastinum weartatui, tawai Yus chicham. Tura antsunuingkia tuke waitnasartatui. Tura kichka Cristo umirkaru iruna nuka antsunuka nayaimpinam wear warasartatui tuke kinta Yusnu jear. Tura amesha tua wetatjai tame? Jesús winakuingkia wetameash? Turachkumka juwaktameash? Nu nintimturtinuitme yamaiya ju. Tura warukatjak tuksha nintimiapjakmeka Cristo umirkatnuitme amia nintimin. Nuka turatnuitme warik Cristo tachaing. Nakumkamau 39. Ayu, yamaikia nuimiartai, numi aintsarik nerektinuitji tawai Yus chicham. Watska, nintimturtai numi. Nu numi neriachkuingkia charukar ajapji. Tura nu numi neriana nu enap jiistinuitji nuna nangkamas nerekattiri. Tura aintsan Yus chichamsha nuitamji, aints Cristo umirana nuka nukap nerektinuitai, pengkera nuna turatnuitai. Tura Yusa Wakani iinia ninti pujau asamtai, pengkerana nu anengkratuatin, waraamau, angkan pujustin artinuitai. Tura aintsarik wari itiuchat aana nu winakuisha atsantratnun, aneeniatnun, pengkera nu turatnun, nunia Yusjai naka wekaasatnun amaawai. Tura aintsan yainmaji Yusa Wakani. Tura Jesúsan aints nemarana nuka ni iwiaakmauri pengker atinuitai. Tura nintimratnuitai, yaunchuk Cristo umirkachau pujuyana nuingkia majatik nini iwiaakmauri auyayi. Tura yamaikia Yus umirkau asa, nuna nangkamas pengker turatnuitai. Nuna Yus chicham nuitamji, numi aintsar nukap nerektinuitji tana nuka. Nakumkamau 40. Yamaikia muaji turar nuimiartatji, itiurua jikich iruna nusha ujakminuit Yus chichamnumiasha. Tura juka Jesús iin akatramramiaji, ju turataram tina. Tura ningkia wakerawai jikich iruna nusha Yus chicham antukarat, tura uwemrarat tina ningkia wakerawai. Tura asamtai ii tuish wekaasar Yus chicham etserkatnuitai. Tura aints Yus umirkataj takungka ni nekaama, ni tunaarin, awajirmaurin nekaama, Jesúsan tsangkurturtatina seatnuitai. Turamtai ni tunaaringkia tsangkuramau tatui. Tura nuyangka tuke iwiaakmaun takustatui ninia iwiaakmaurin. Tura ame itiuruk wisha turataj takumka, ame itiurua Cristo umirkamam nuke ujaktinuitme kitcha. Turawamtai niisha nunisang Cristo umirkatnuitai. Nuwaitai ii takatri, Yus yarajina nuka mash juka umiktinuitji. Jesús chichaak, nayaimpinam weachatung chichaak timiayi, mash nungkanam wekaasaram Yus chicham etserkataram. Ujakrum, Cristo umirinamtai, nuyaingka imaitiaram timiayi.